Of course I'll be your Valentine's. I got a poem for you. I wrote it. Roses are red. I'm shy as a mouse. But when you hold me tight and look down my blouse. Hold on. Likkle girl, how much time mi haffi tell yuh seh yuh nuh fi lock no door inna mi house? No, I'm working on my school project. I gotta meet the deadline. What? A lie yuh a tell. Yuh deh pon phone wid man and a ask mi if yuh can be him Valentine's. No, actually, he was asking to be mine. I mean, this girl must haffi a drink mad puss piss. Yuh too young fi a focus pon having a Valentine's. Yuh think a games mi a play? No boys around, no time, none at all. And dem nuh fi get inna yuh way. Yuh fi focus pon school. And yuh better not stray. I'm on top of my work. And if mi ever catch yuh wid a boy a go round and a chat seh, "Oh, he's my Valentine's," mi, yuh, and a boy deh a go have a problem. And mi know wah yuh a think. "Oh, this happens all the time. She's so bad mind." That's fine. Mi tek di blame, mi nuh mind. Now gi mi yuh phone. Hey boy, unless it's a big woman yuh a look, don't call back this line. Do yuh own work. Bout Valentine.